ke warung atas sambil ke rumah api. Jadi teman-teman, ini tuh masih pagi ya. Aku mau ke warung buat beli bahan sarapan. Dan ini ke warungnya, ke warung atas. Jadi biar sambil ke rumahnya si Api. Dan di sini tuh aku takut banget ada anjing keluar teman-teman. Nah, emang di sini itu villanya ada anjing galak. Terkadang mereka suka kabur tiba-tiba. Tapi ternyata ini ada Om Santo yang mau keluar gerbang teman-teman. Dan aku udah salah paham aja. Aku kira anjing mereka itu keluar. Dan ternyata itu bukan. Ya Allah, maaf ya Om Santo. Karena ini aku jalannya sendirian. Jadi aku takut kalau jalan sendirian ini ada hal yang tidak terduga, ada anjing yang keluar itu. Nah, ini kita lanjut buat jalan ke warung yang di atas. Ini aku baru sampai ke rumahnya si Api. Seperti biasa dia masih bebenah teman-teman. Ini masih jam 6 pagi. Coba kita lihat pemandangan yang di depan rumahnya si Api. Nah, lihat teman-teman, ini pemandangannya indah banget ya. Karena di sini terlihat banget Gunung Salak. Kalau pagi-pagi rasanya sejuk banget kalau buat jalan ke sini. Aku sengaja nggak bawa anak karena bakalan repot kalau bawa mereka. Dan ternyata si Api juga mau ke warung teman-teman. Tapi ternyata warung yang di atas itu masih tutup. Jadi kita putuskan untuk ke warung bawah aja. Ya, aku disuruh bawa galon di belakang ya teman-teman. Karena si Api juga mau sambil isi air. Ini kita naik motor karena kalau misalkan jalan lagi aku udah capek banget teman-teman. Karena tadi udah jalan lumayan jauh. Nah, ini kita mengingatkan masa dulu pas kita sekolah ya teman-teman. Kita selalu naik motor berdua. Dan ini kita udah sampai aja di warung. Langsung aja kita beli yang apa kita butuhkan. Segitu aja dulu videonya. Terima kasih sudah nonton. Bye bye. Assalamualaikum.